Bueno, y aquí andamos en la tienda mágica de Super Lowe's. Ya vi los precios de las secadoras, no están nada agradables, pero ya encontré la faja, $16. Miren, así que esto va a salir cómodo. Ahorita les voy a mostrar cuánto cuesta una secadora normal. Espero de que me funcione la faja para no tener que comprar una nueva, porque eso sí está caro ahorita. Lo malo es que no hay trabajo, ¿ves? Bueno, aquí está la misma secadora que tengo, una Whirlpool, en el precio 518, y que la puedo arreglar con $16.